Tettkellax leǧnas merra, Tamazɣa tger-d nnehta, ayen akka rɣan warraw-iw. Tudert teqqel ur tesɛi lbenna, leḥwari, ttjur, kullec yerɣa. Leqbayel, Leqbayel, anda yuɣal uxxam-iw? Ula d lerwaḥ, ula d lerwaḥ ur d-qqimen ara, anda-k a mmi, anda-k a baba, anda-kem a yemma? Ur ẓriɣ anda ara ixef-iw, atta tejreḥ tasa, mi atmaten-iw kecmen s aẓekka. Ɣas ur ttru ay ul-iw, kulci yeggra-d d ccfaya. Deg wallaɣ ur ittekkes ara, afus deg ufus, afus deg ufus, Leqbayel, Leqbayel d atmaten ass-a azekka, Leqbayel, Leqbayel d atmaten ass-a azekka. Azul. Azul fell-ak. Ansuf yes-k ɣer Tamazɣa Mon TV. Allah yesselmek. Anta taddart? Aql-ik Taɛelt Imzir, dewwar Wayt Garet. Ayt Garet. La commune Leqṣer. La commune Leqṣer. Amek tawaɣit-agi? Amek i ttɛacemt? Aql-ak ttwaliḍ, tkemmaṣ-id kan deg ssin ag la décharge, armi kan seg lmi yeqqim wazuḥ, kullec yerɣa. Ixxamen, lmal, ccejra, wala ma yeqqim wazuḥ. Tellam teṭṭsem? Xaṭi. Tɛedda-d nekni day, tɛedda-d deg 3 d asawen. 3 n tmeddit almi d 4 n ṣṣbeḥ nekni day d asnusi. Tɛussem, ur tɛussem ara? Nɛuss. Lukan nɛuss ala qsengra irkel. Attan déjà tura mazal tecɛel. Ha, rwaḥ kan ad nwali, ad nwali mazal atan tecɛel. Mazal tecɛel. Tlata wussan mazal tecɛel. Mazal. Alan ixxamen, ɣlin ilkal. Ixxamen yebnan s weẓru, atni ɣlin. Ixxamen iqdimen i yebnan s lqermud, d ijegwa ɣlin, s uṭras. Ur yeqqim yiwen, ahnan. Ddewra kan ad teẓreḍ. Même ixxamen n ssiman aql-ak twaliḍ, tečča-yasen lqermud-nni sseɣlin, fhem. Wala ma teǧǧa aql-ak twaliḍ. Kullec yeɣli. Kullec yeɣli. Tɛedda-d akter lḥemla. D wagi i qqaren times tecɛel ula deg uẓru. Wallah ar akka. Iblaṭen yerna tečča-ten. Wilan axxam-agi? Axxam-agi, qqaren-as bab-is Baǧu Rabaḥ. Baǧu Rabaḥ. Yella waya qqaren-as Bubaǧu Muḥend. Wagi. Waya. Yella waya leɛwam ay yebna. Aqermud iṭerḍeq yakk. Ha? Ula d aqermud iṭerḍeq. Yeɣli-d. Yeɣli-d. Mazal ddexxan. Mazal, ih. Mazal ddexxan yeṭṭef deg yexxamen. Mazal. Tura ma tewwet lehwa din-nsen. Ula d uzzal yeɛwej. Nهار كلش ما تجا سيتيرنات، ما تجا القرمود، ما تجا كلش، كلش يرغى. S wuzzal, s usɣar, s ublaḍ. Kullec yerɣa, aql-ak twaliḍ. I tura imawlan-nsen anda-ten? Ala deg Leqṣer. I Leqṣer. Wayini, way bab-is ata dayen. Atan yeṭṭerḍeq s ara likul i yezdeɣ. Nekk n Baǧu. Ah, oui. Neɛlu Baǧu dɣiya. Ih. Ata d netta kan i yeṭṭfen. Lxir. Axir rrbeḥ. Ṭلعت-d a Lɛelǧa? Ṭelɛeɣ-d kan, nekk d ttɣimaɣ yakan. D ttɣimaɣ ur ẓhireɣ. A yemma, d wagi d axxam-im? Wayi, ata. D wayi? D acu tesɛiḍ dagi tura? Kullec zdaxel, tgelda tawwurt, yeččur d dduzan, da i ttɛiceɣ, acḥal deg aql-in da, ulac anda ara ruḥeɣ, da i ttɛiceɣ. Ɣer tgelda tawwurt, yeɛni, ɛla kulli ḥal axxam-nni ɛla. Leɛlim ara. A yemma, i lxiḍ-agi n trisiti-inem, deg uxxam amek? Ya, ma yerɣa, texdem la masse, frigidaire yensa, ayen yellan zdaxel yettwaɣ, atan acḥal n wussan bla trisiti. Ar tura ur d-teqqil ara. Ar tura ur d-teqqil ara, atan lxiḍ twaliḍ ur yekkis ara. Atan mazal-it. Mazal ur yekkis ara lxiḍ-nni, atan mazal-it akken yerɣa. Neɣ akken yellan deg frigidaire irkel yenṭeyyer. Usan-d ṣṣḥab Sonelgaz neɣ mazal, neɣ amek? Usan-d, ara sbedden les poteaux-nni, widak-nni yeɣlin. Sbedden les poteaux-nni, ttwaḍin transfo yeṭṭerṭeq, rran beddlen-t. Aṭas n ipuṭunen i yerɣan. La, ḥawli. Ḥawli, dayem twala lqahwa, dayem twala agemmun. Deg iceqfiwen atan ar tura daɣen mazal sbeddaden-ten dinna. Ḥawli d-rɣan. Ula d ttejra terɣa. Kullec yerɣa. Ula d ttejra la ḥaǧa. Atan igrin n toilette ar yemma. A Muḥend, atan igrin, atan lqaɛa tamellalt, ttejra n teḥreq. Igrin deg uḍren mi d asawen deg laweccat. Wayi, deg laweccat. D aya i tesɛiḍ, win akka? Sin yigran, sɛiɣ ahat waḥed n 80 n tɣubɛa uzemmur, rɣan umayun mačči qqimen. Yernu kemmini, ur tesɛiḍ ula d yiwen ixeddem fell-am. Ah? Sɛiɣ azuḥ-nni, n trit umɣar-iw. Yemmut, ad t-yerḥem Rebbi. Yemmut, arraw-iw kul yiwen, sɛiɣ arraw-iw kul yiwen weḥd-s. Dayem d-yeǧǧa umɣar d tizemrin, rɣant. Tizemrin kan rɣant. I uxxam-agi wi t-ilan? Win tabalit Ɛli, d Ɛli Derwic. Wagi d ajdid, ɣas akken i t-yebna. D ajdid. D aɛwam-agi kan i t-yebna wayen. Kulci yerɣa. Ah, kulci yerɣa. Voilà. Wagi d asenduq, ayen yesɛa di lqecc-is yerɣa. Ata ssqef anda d-yeɣli akk. A Mass, igad-agi anda-ten tura? Kra atan deg likul, kra atan zedɣen ar medden. Ferqen am iɣrir wa felluḥ. Wala ragel, wala anifa wala felluḥ. Kul yiwen anda yerra. Azul. Azul. Ansuf yes-k ar Tamazɣa Mode TV. Taddart Iceqfiwen. Anɛam. Tamnaḍt? Garat. Garat. Taɣiwant n Leqṣer. Amek timest, f wacḥal tecɛel, tiweḍ-iken, tɛussem, ur tɛussem ara? C'est-à-dire, tella la surprise. Ɣer dagi, ɣer Gariṭ, telḥeq-d f 5. 5 n tmeddit. 5 n tmeddit. Ssinna, ayen, parce que tkumaṣi deg leǧwahi n la décharge, telḥeq-d ɣer dagi, ɣer Tewrirt, ɣer Gariṭ, telḥeq-d les environs n 5. Sinon, mbeɛd, terra akka, terra akka. Akka i d-tenniḍ, tečča-d yakk imukan. Tečča-d yakk imukan, nniɣ-ak telḥeq-d f 5 ɣer Gariṭ, mbeɛd sin 5 d asawen, kra terra-d d asawen, kra terra ɣer lebḥer. Texdem axeṣṣar tinna n lebḥer. Ah, d axeṣṣar. Ɣer At Uṣalaḥ. Même arraw-iw ttekkan dinna, yiwen, tameṭṭut-nni mmuten akken s mmi-s, d taslift n mmi-s n gma. Ad tt-yerḥem Rebbi. Allah yesselmek. Akka, terwel deg uxxam-is bac tenwa ad iruḥ uxxam-is. Truḥ s ṭumubil terwel bac ad tsellek iman-is, iɛedda d nettat i yettwaṭṭfen axeddim yemneɛ. Ihi dɣa ad nɛeddi, ad nwali axeṣṣar yeḍran di taddart-agi-nwen. D'accord. Nurdin, azul. Azul fell-ak. Anda i-aneɣ? Aql-aɣ dayi, taddart Iceqfiwen. Tamnaḍt? Iceqfiwen. Tamnaḍt, anta tamnaḍt? Dewwar Wad Ḥmed Gariṭ, dayra n Leqṣer. Acḥal tebɛed si Leqṣer ɣer dagi? Tebɛed 25 kilomètres i tebɛed. 25 kilomètres. Bṣeḥ times ur tebɛid ara fell-awen. Times tekmaṣi-yaɣ-d tebɛid ara. Démarrer deg sin deg la décharge, nruḥ ɣer dayi. La décharge acḥal tebɛed fell-awen? À peu près, ahat waḥed n 15 kilomètres i tebɛed. Akken ara tebɛed waḥed n 15 kilomètres. Acḥal i d-tedda syin ɣer dagi? À peu près, ma dina tedda-d ssaɛa. I d-tedda tewweḍ-d ɣer dayi. Di ssaɛa-agi? Di ssaɛa txedmem lexsara. D acu txedmem kunni? Twalam, temsawalem, tessekrem-d akk taddart? Nemsawal, nexdem-d les vidéos, nexdem-d les photos, kullec atan prêt. Anef-as i les vidéos, kunni d acu txedmem bac ad tessensem times? Nekni nluɛa les pompiers usan-d, nsiya ad nesnes, ur nezmir ara, les pompiers siyan ad sensen, ur zmiren ara. I les pompiers leḥqen-d imiren? Leḥqen. Les pompiers leḥqen, illa wanda i sen-d-neɛmer aman dayi, nettɛemmir-asen-d, nɛawen-iten, aɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Mais mačči d lḥaǧa ara sensen les pompiers. Mačči d lḥaǧa akka ara sensen. Siyan au maximum ur zmiren ara. Ma nexdem-asen-d les vidéos snusayen. Aɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, yeɛni, mačči d lḥaǧa akk ara sensen. D acu i s-ilaqen bac ad tens? Ilaq les avions kan i d ddwa-s bac ad tens, les avions ulac. Almi tensa bac leḥqent-d les avions. Acḥal qqiment les avions bac ad leḥqent? Les avions presque la journée complète. La journée ula ḥedd i tent-nni tecɛel, ur d-ɛeddant ara ar daya ɣur-neɣ nekni, ɣer taddart-ayi, presque tudrin-ayi akk. Am Tewrirt, am Taɣult Timzir, am Ibuḥatmen, am Uyemmun, am Iḥeddaden, am Iceqfiwen, ur d-usant ara akk ɣur-neɣ. Presque la journée complète nekni nesnusay s les pompiers, nxeddem-asen-d les vidéos. Ulac. Parce que lukan usant-d les avions, taq ddant deg les vidéos, ddant deg les photos. Ur d-usant ara. Times tiweḍ-d ɣer taddart. Amek txedmem i yigad ixxamen yerɣan? Imdanen-nsen, amek i sen-txedmem? Imdanen, nsellek-iten rewlen, beṣṣaḥ ayen yellan deg yixxamen yeqqim irɣa. Ayen yellan akk deg yixxamen yeqqim irɣa, s les preuves kullec atan mazal-it zdaxel yerɣa. Kunwi teqqimem di taddart neɣ teffɣem si taddart? Nekni nreggel. Ansi kan nettdiplasi. Nsiya, nsi ixxamen ur nezmir ara nettdiplasi. Ansi tekka deg ssaɛa nerwel ssaɛa. Ala dernière minute teṭṭef-aɣ tukkit, taddart akk teṭṭef-itt-id nerwel. Neqqel ɣer umkan anda i tecɛel deg lewwel. Tensa neqqel ar din. Wa d lḥel. Tuɣalem kunwi d yis d cache-cache. Parce que tekmaṣi-yaɣ-d ssihin, nergel-d, nergel-d, armi d-newweḍ ar da, nɛawed neqqel, tefka-yaɣ-d ssia, nerra ṣṣaf-is neqqel, neffeɣ ar Iḥeddaden, atan centre akk i t-neqqel, nerwel, ba teṭṭef-aɣ-d akk ssayi, truḥ tɛedda. Ssayi i truḥ tɛedda i Yemẓalun, i tɛedda ar Tardam, i tɛedda ar At Uṣalaḥ, a widak yemmuten, ad ten-yerḥem Rebbi, ssayi teffeɣ ɣer lebḥer. Imɣaren, timɣarin, amek txedmem yid-sen? Timɣarin akk ceyyɛen-aɣ-d les fourgons, ceyyɛen-aɣ-d lkiran, newwi-ten ar lakul. Di lweqt n tmes? Di lweqt-nni n tmes, newwi-ten gaɛ ar Lexmis. Ẓran-ten akk din deg Lexmis. Lakul n Lexmis i newwi akk. Ulac igad yemmuten, ulac igad yerɣan dagi? Ɣur-neɣ nekni ulac lmut, ur nesɛi ara. Ur nesɛi ara ula yemmuten, ur nesɛi ara yiwen. Yella yiwen ukessar-inna yerɣa cwiya deg ufus-is. Aya. I yixxamen? Ixxamen rɣan. Aṭas n yixxamen i yerɣan? Ixxamen, zemreɣ ad d-iniɣ, rɣan sebɛa ttwazedɣen. Sebɛa ɛemren ttwazedɣen. I tura, anda ruḥen? Izzayriyen-nni, ukit daɣen, llan yixxamen izzayriyen yerɣan, ttasen-d. Aql-ak la preuve tettwaliḍ xeddmen azemmur, xeddmen kullec, tteẓẓun, ttasen-d, ɛemren yixxamen-nsen zdaxel, ččuren d dduzan. Llan dik Fransa, sɛan daɣen ixxamen daɣen dayi, yerɣa-yasen dduzan-nsen zdaxel. Igad-agi yeffɣen si taddart, lexla-nsen, xeddmen-tt, fersen-tt. Sɛan s les preuves, atan ṭṭwabeɛ-nsen akk ttbanen akk. Sɛan ccejra, sɛan igran zerrben-ten, kullec yerɣa-yasen. Aseggas i d aneggar kullec yerɣa. Teqqim ula d yiwet n ccejra akka aseggas-a. Ama d azemmur, ama d imerɣan, ama kullec iruḥ. Aseggas-a walu. Ihi nɛeddi ad nwali ixxamen yerɣan? Nɛeddi. Tura aql-aɣ deg uxxam-ik. Wali-aɣ-d ansi d-tuli tmes. Voilà, attan ansi tuli bac tekcem-d ar daxel n uxxam. Attan ansi tuli. Sagi? Sagi. Attan ansi tuli. Tuli, attan ansi tekcem. Ayen yellan zdaxel ad teččem. Maɛac ad qqimen izengawen-nsen. Maɛac ad qqimen axxam izengawen, frigidaire da, maɛac ad qqimen axxam izengawen, maɛac ad qqimen. Da teqqim tqerɛet lgaz. Waya atan yerɣa, ur k-it-as-d-iqqim kra. Da maɛac ad qqimen ikasṛunen. Ana qqimen sin ikasṛunen dayen. Sin ikasṛunen yerna fsin. Yeɛni mačči ay ṭṭarani, i d-iqqimen deg uxxam d ikasṛunen-nsen. Da lmuhim, la win iremlen, beṣṣeḥ kullec yerɣa. Iwa win iremlen d acu-t? Wa d asenduq xedmeɣ daxel dduzan. Ṣafi, ayen tesɛiḍ yakk yermel. Ah, kullec yerɣa, attan taɣenǧawt terɣa, attan, tban taɣenǧawt dayi. Atan da yeqqim-d, inna tawwurt, wayt tisura, xedmeɣ zzi-s, tisura-nni rɣant. Atan d acu d-iqqimen deg uxxam-ayini. Wa usawen teqqim-d s tbettit. Ya, tbettit teqqim-d, ha-tt-i. Ay, tbettit, ay, tbettit. Ya, teqqim teqreɛ lgaz. Waqila. Ma teqreɛ lgaz i d-iqqim. La yebda tili. La yettaxzan truḥ akk. Ilqem disi kra texzant-nni dayen. Taxzant s nettat s iceṭṭiḍen. Ah, kullec. Zzit n Leqbayel dayi. Tazart. La tacekkart n tazart. Din atan d aɛeqqayen. Tacekkart n tazart, rriɣ-tt-id ad tt-zzenzeɣ terɣa. Atta anda i tt-sers. Tiblyatin n zzit n Leqbayel. Rriɣ-tt-id ad tt-zzenzeɣ, ruḥent. Lkuca, afrijider, kulci iruḥ. Lfurnu yerɣa, cuf. Mačči s-d-iqqim. Imi d waya, yut ddiga yerɣa. Ssqef ulac-it. Kulci iruḥ. Teqqim la ssqef, qqimen di, mačči inaten les étagères da zdaxel, acu zzal i d-iqqimen ayen iṣeḥḥan. Uma kulci iruḥ. La prise terɣa. Kullec, akuntur n trisiti atan yerɣa. Mi da, akuntur n trisiti yerɣa. Ta. Kan akuntur. Yerɣa. Yerɣa n trisiti. Atan lkabel n trisiti. Atan ɛawden-iyi-d akuntur, yeɛni, azekka-nni usan-d, yeɛni, ɛawden-iyi-d akuntur. Akuntur ḥeqqa, atan ɛawden-iyi-d akuntur, yeɛni, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Ḥwajeɣ trisiti i lmal-iw dayi. I lmal-ik, amek yerɣa ur yerɣi ara? Lmal-iw ur yerɣi ara, ssufɣeɣ-t. Lmal-iw wwiɣ-t l'évolutif-inna, ḥebseɣ-t zdaxel l'évolutif-inu, ur yerɣi ara. Anta mazal-it tebɣa kamira, terwaḥ kamira. Acu lmal-iw isellek-it. Anta lmal-iw anda llan? Lmal isellek ur yerɣi ara. Parce que tiya ssufɣeɣ-tt. Ḥaca tiya fac i tt-sleḥqeɣ, ssufɣeɣ-tt. Sya bac ad qqleɣ ɣer tyuẓaḍt-in, ad uqjun ad nawi, ur zmireɣ ara. Aqjun d tyuẓaḍt ǧǧiɣ-ten da isellek-it, ur rɣan ara. Ama tiɣeṭṭen ssufɣeɣ-tent, lmal-agi ssufɣeɣ-t, aksan isellek. Dɣa lmal-agi ssufɣeɣ-t. Bɣiḍ aɣrum-iw nekki, nekki d tafellaḥt i xeddmeɣ. Zerɛeɣ din irden, megreɣ-ten-id, ɛyiɣ-ten-id bac ad nexdem, rɣan, kulci rɣan. I tura anda la tettiliḍ? Aql-i ttiliɣ ar umexluq-nni wacu ibennu akin. Bennuɣ-as i yiwen, da yefkan 7 melyun, bennuɣ-as, yefka tasarut n uxxam-is, netta yezdeɣ deg Leqṣer. Yeǧǧa-yi tasarut n uxxam-is, aql-i ttiliɣ ɣur-s. Maya. I lemɛawna, yella wi k-d-iwi, la lmakla. Lmakla, u neɣ timṭirḥin, neɣ tif ṣṣeḥḥa. La rgit u ṣalaḥ aql-i d win iṭelli. Rgit u ṣalaḥ aql-i d-ceyɛen ɣer da. Yusa-d yiwen n lbur, yezdeɣ deg Caraga, yusa-d iwi-yaɣ-d daɣen, neɛṭi-t ṣṣeḥḥa. Wina daɣen yewṭaɣ-d. Snin medden ḥeḍra, yeɛni fkan-aɣ-d, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. I tura amek ara txedmeḍ bac ad tɛawdeḍ lbani i uxxam? Tura lazem obligé ma fkan-iyi-d sselɛa, ad terɣ ad tebnu. Akka, nekki ma fkan-iyi-d sselɛa, nekki d amasiw i xeddmeɣ, nekki ad terna tebnu. Ma fkan-iyi-d yeɛni d isarni, suki. Ayen i d-fkan akk d sselɛa, ad terɣ ad tebnu. Parce que obligé. Aql-i lmal-iw dayi, aql-i anda yezdeɣ. Lmal-iw dayi, iyuzaḍ, tura d aɣrum d tafellaḥt i d lxedma-inu. D acu ara tiliḍ i gad yesɛan tadrimt, i gad yesɛan idrimen, tiɣri-nnek bac ad k-d-ɛawnen, i wakken ad tebnuḍ axxam? Nekki ad ṭelbeɣ zi-sen, win i k-yesɛan idrimen, win i k-izemren ad ɣ-ɛawnen, ma yehda-ten Rebbi, ma zemren ad ɣ-ɛawnen. Ɛawnen-aɣ-d, ma yella ur zmiren ara, ulac acu ara d-nini. Akka neɣ xaṭi. Ur sen-ttdemandi ara ad ɣ-ɛawnen. Fi sabilillah, win izemren ad ɣ-iɛawen. Parce que atan ccetwa i d-itteddun, déjà leḥmu-agi, atan aman isemmaḍen ar medden ad nsawi. Kullec ulac. Déjà tura ma yella newwi-d afrijider, nuɣ-d afrijider, neɣ nuɣ-d lḥaǧa, anda ad tt-nsers? Ulac. Ad txedmeḍ deg lkuri, d lekdeb. Atan ar medden kan i d-nettawi tiqerɛatin n waman isemmaḍen. Aman i lmal, d lbeɛd netta, atan itliti teččur 100,000 i citerne. 100,000 i la citerne, itliti teččur. Aman i lmal d lbeɛd i d-nesɛa. Ma dduɣ tara, tiqit n waman ula ḥedd-itt. Ur ttawten ara waman, isem waman n acaṭu d nesɛa, aman nesɛa, ur ttawten ara. Ṣṣif ccetwa d lbeɛd nesɛa aman. Kullec. Tura kečč, si ṣṣbeḥ ad teqqareḍ d afellaḥ. Tesɛiḍ, tmegreḍ-d ur d-tmegreḍ ara, neɣ ala lmal ay tesɛiḍ? Hati xedmeɣ kullec. Xedmeɣ lɛett, njaḥ ara. Ajilban, ibawen, ayen xedmeɣ, tajilbant xedmeɣ akk, tafellaḥt akk xedmeɣ-tt. Wayt akk ur nǧiḥen ara, nǧeḥen-iyi yirden, nneɛma, megreɣ-ten-id. Swejdeɣ-ten-id bac ad d-tas tmacint ayen texdem, ayen i d-tesserwet, ad nerɣa. Mazal amkan-nni ar tura, lukan iqerreb i yerni nɛeddi sinna, tkamiriḍ amkan-nni ad teẓreḍ, atan kullec yeqqim akken, yerɣa akk. Ur d-yeqqim ula d azuḥ deg-s. Tura ma yella zemren ṣṣḥab n yirden ad ɣ-ɛawnen. Ad ɣ-ɛawnen, ma zemren ara, d ayen nezmer ad d-nini. Fi sabilillah. Yeɛni tura, mazal-ak ala tiɣeṭṭen. Ur tesɛiḍ Tiɣeṭṭen kan d tiyuzaḍ. Tiɣeṭṭen, sɛant lmakla neɣ ulac? Ula ḥedd, ɣur-i 300 lbuṭa tečča-iten tmes dihin. Wata nɛeddi ad nkamiri amkan-nni nɛeddi. Ad nkamiri. I tura, amek i s-txedmeḍ i lmal? Ttaken-aɣ-d medden, fi sabilillah. Ttaken-aɣ-d lbuṭa, aṭas kan ffɣen lexla, nekk ulac. Ulac. Atan, way, d akeckac i d-wwiɣ, d yiwet n temɣart i d-izwin axerrub, tefka-yi-t-id. D yiwet n temɣart din taddart n Taɛelt Imzir, ɛeddaɣ-d syenna. Teɛlem belli sɛiɣ lmal, teḥbes-iyi, tenna-yi-d rwaḥ i d-tefka akeckac i lmal-ik. Atan wwiɣ-t-id. Wamma ulac. Aql-ak tettwaliḍ, ma fkiɣ-d ḥedd lbuṭa n tuyat, fkiɣ ma ur d-ifki ara netta sbeɛbuɛ, netta zdaxel. Netta tura tcemmet sbeɛbuɛ, netta ṭṭalayent ɣur-k. Parce que daɛen ksent. Anta lqim-nten. Azul. A Ccix Saɛid. Isem-ik? Muḥend. Muḥend. Wa d axxam baba. D axxam baba-k. D acu tḥusseḍ mi twalaḍ akka? Amek i ḥusseɣ? Ak d-ɣlin imeṭṭawen ur tebɣiḍ kاع. Parce que dduzan-in ar zdaxel, widak izedɣen da deg taddart, wellah ma sɛan-ten. Wellah, win yuḥwaǧ lḥaǧa, lkellab, la pince, la douille, lampa, ad d-yas umɣar as-yini awi-d, efk-id ma tesɛiḍ. Fhem? Dduzan n usewwi, kullec, kullec. Ay, ḥaca tlata n tqerɛatin n lgaz. D axxam n ṭṭmana. Aḥeqq Rebbi, ḥaca tlata n tqerɛatin n lgaz yufa sdaxel. Arwaḥ ad tkecmeḍ, ad teẓreḍ. Atan d takuzint, ur d-yeqqim la frigidaire, la la cuisine, la la machine à laver, la bidon, la walu. Iruḥ kullec. Hada menṣar-in yeqqim iɛelleq dinna kan. Menṣar kan yeqqim. Ha, menṣar, win ṭṭabla. Haka. Tumbrani. Cuf. Ihi, mi leḥqeɣ ass n lexmis, ami d-usiɣ. Mazal tiḥuyak-nni ur fukkent ara. Cuf tura, fukkent. Fukk-itent times. Llant fukkent ara, llant fukkent ara. D taxzant. D taxzant, ih. Aplakar. Llant fukkent ara. Ay, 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 ay. Wa d afurnu zzyada. Yeɛwej. Wa zzyada winna. Tani yeɛwej akk si tmes. S tmes, taqrant lgaz tella dayi, tella settur teqqel tefreɣ. Tlata les canapés dayi. Qqar-d 60 ḥ l'éponge. Acḥal tiḥuyak i llan bla leḥsab. Win i d-yusan deg Lezzayer, ad d-yaweḍ ar dayini. Baba d yemma ttaken-as lqecc, bac ad inen, deg ṣṣif akka deg les vacances. Aqqa ɛyan ma gen tlata rebɛa dina, deg berra. Xur ṭerḥan, asen-fek. Yeɛni, kuli bit sbil, win i d-iruḥen. Seqsi ɣir kra ara wen-d-yubin. Seqsi kra ara wen-d-yubin. Aḥeqq Rebbi usan-d ar daya, tmensiwt, ur ufan ad as-ččen, aḥeqq Rebbi mi k-icewwen-asen. Aḥeqq Rebbi, arriṭa, ad myageɣ di Sengaɛin Benyan, qqaren-iyi-d, "Rḥem waldik, ɣir mazal tadellaɛt-nni, arriṭa, mazal nettmaktay-itt-id. Lmakla-nni netta mazal nettmaktay-itt-id." Acu tebɣiḍ? Ay ɣur Rebbi subḥanahu wa taɛala, xlaṣ. Dexlet Rebbi subḥanahu. Ay tella tilivizyu dayi, tella ventilateur tella dayi, iruḥ kullec. Yeɛni axxam yuɣal d ccfayat. Ah, dayen. Iruḥ, ma tɛawdeɣ. Ah, tɛawdeɣ, Rebbi ncallah. Ah, tɛawdeɣ. Ma remboursi, tɛawdeɣ, ma remboursi, tɛawdeɣ. Ḥaca ɛawdeɣ, tɛawdeɣ. Ah, oui. Axxam yeǧǧa-t-id jeddi, yeǧǧa-t-id baba, ad kemmleɣ nekk, ad t-id-ǧǧeɣ. Si bɣiḍ ad txedmeḍ. Azul. Azul. Amek tebḥirt-agi? Tebḥirt-agi d ayla-w. N ṭṭmana, kacma nxeddem deg-s, atan kulci iruḥ, tout est parti. Voilà. Kulci yerɣa. Kulci yerɣa, yerɣa, yerɣa kulci. Ula d akermus. D akermus. Akermus yerɣa. Akermus yerɣa daɣen. Alors, c'est que ça y est, on mange rien. I uxxam? I uxxam, ata yusawel. Yan hadi. Atan dinna. Wali-aɣ-d kan, wali-aɣ-d axxam-agi-nnek. Kulci yeɣli. Kulci yerɣa. Mazal ikufan-nni n zik. Ikufan llan widak yeɣlin daɣen. Mi wi tura syiɣ balak ad nruṭapiɣ. Isxef. Kulci iruḥ. Kulci iruḥ, aql-ik tettwaliḍ. Aql-ik tettwaliḍ igenni, nu? I dagi acu yellan? Dagi qqaren-as ddekkan. Ddekkan? Même ddekkan yerɣa. Yerɣa. Yeɣli-d kullec. Yeɣli-d kullec. I dduzan-ik, tiɣawsiwin? Ruḥent akk. Tout est parti. Qqim-d ḥaca leḥyuḍ i ibedden. Ḥaca leḥyuḍ i ibedden. Aql-ik tettwaliḍ s wallen-ik. Tout est brûlé. Même leḥyuḍ i ten-id ceqqen yakk. Ceqqen widak-nni tura d ayen isehlen, ad nekripi, maca on va les crêper, hada makan. Bɣiɣ ara ad nessali irkel, parce que bɣiɣ ad gardiɣ inat-ayi. Dayi nahar trois fois, tettas-d nahar ɣer dayi tettṣewwir. Dayi feṭren. Nahar. Dagi d adaynin. Dayi d adaynin. Dagi la zik. Zik. Teṭṭfeḍ di leɛwayed n zik. Ouais. I uxxam ad terreḍ akken illa? Ttqataleɣ akken illa, bidnillah. Nek bidnillah ad terreɣ akken illa. Parce que dayi d axxam n lejdud. Nek d axxam n lejdud, ur bɣiɣ ara ad t-rẓeɣ, ad kkseɣ, tsemma later-is ilkel. Alors, i wayen i k-yerẓen? Amek i wayen? Amek? Ana lecquf rẓen, llan ikufan yerẓen. Icmuxen. Icmax. Mazal ɣer zdat taxxamt. Mazal tayi iwsawen. Ad nwali taxxamt? Tagi, la deuxième chambre. La deuxième chambre, ouais. Ula d tagi, kulci ayen yellan deg-s iruḥ. Iruḥ. Ur nezmir ad nekcem ara, kulci yeɣli. Ur nezmir ara. Teɣleq tewwurt. Azul. Azul. S lxir. Wagi d axxam-ik? Anɛam. Acu d-yegran? D acu d-yegran? Deg-s deg-s walu, aql-ik tettwaliḍ, ha. Axxam akka ma yili, lukan mačči d timest, impossible ad yeɣli. Min muḥal. Aswali leḥyuḍ-is, leḥyuḍ-is yesɛa waḥed 50 centimètres. Awa plus. Awa plus de 50 centimètres. C'est des murs porteurs dayen, tettwaliḍ amek. D ixxamen n zik i yella daki. D ixxamen n zik, xedmen mliḥ. U txemmem-as l'entretien. Nɛettaben fell-asen, il est toujours entretenu. Lukan ulac deg-s l'entretien, tilaq ur yesruɣ ara. Timest, wacu l'entretien? Timest ad teǧǧ, ma txedmeḍ l'entretien, ur txeddmeḍ ara, qbel timest, yella yeṭṭef iman-is. Yella très bien, d ayen i ɣ-igan, anan ikanapin, atan lbank, atan, ih. Yella bien, d acu i t-ixuṣṣen? Axxam-ayi akka am uxxam-nni-hina i yellan ttwazedɣen rɣan. Kif kif. Kif kif. S lqermud-is, s kullec. Nettwali. Ata yella uqermud, yeɣli-d. Lqermud-is atan, yettbin belli regarde, d ajdid, ata. C'est de la tuile tajdidt. Tajdidt, oui. Timest i tt-yeččan, c'est tout, regarde. Ah, timest i tt-yeččan, ah. C'est de la tuile tajdidt, regarde. Ah, atan ablaṭ-is, twaliḍ ablaṭ-is, mazal-it akken yettbriyi, ha. I wagi? Ablaṭ. Ih, d ablaṭ, ih. Ansi d-yeɣli? Wayi d win i yellan dayini. Parce que wayini llan ulin akka-yini, wid akka-yi ulin, ccɣel c'est des piliers i yeṭṭfen ayen at ijegwan-nni dayini. Parce que dayi d acu i yellan, tayini tella d taɣerfet. Taɣerfet, voilà. Voilà. Ibsawen d taɣerfet, iwsar d adaynin. Uksar-ayi d adaynin. Wayen i ɣ-d potager ɣer taqaɛet. Taqaɛet, dayini ɣer d-igganen d axxam. D axxam n zik. Voilà, axxam n zik. Ur wala même aẓru, leḥyuḍ ɣlin-d. Ih, twaliḍ. Times, ah. Times parce que teṭṭef deg-s mliḥ. Twaliḍ anda ɣaynat, ha, tayi daɣen taɣerfet. Zik, zik tella d taḥanut tayni usawen ɣef ubrid. Ayi, zik tella d taḥanut. Ah. Taḥanut-agi, ɛemmi-k? Ih, ɛemmi-tneɣ zik, yemmut, Allah yerḥmu. Zik, zik i tella d taḥanut, umbeɛd teqqim akken d taɣerfet. Wayin irbit-ayin axxam-ayi daɣen, kif kif. Wayi d axxam, cuf. Dduzan, lqecc. Qbel ad nekcem s axxam, mi twalaḍ aṭas deg uẓru i d-yeɣlin, yakk leḥyuḍ. Yakk leḥyuḍ laben-d. Twaliḍ times, ha, times. Regarde. Arwaḥ saya, arwaḥ saya, ruḥ ar dinna ad teẓreḍ belli d times. Regarde, cuf. Tili usawen, tili zdaxel. Sa. Ɛli usawen ad teẓreḍ, hata. Truḥ ara ar dinna, ɣas ɣir akka iberka di bougie kacabla dinna, parce que lḥala danger, ha. Oui, oui. Truḥ ara ar dinna, ɣas. Hata. Ih. Voilà. Ad tzemreḍ akka ass-a-yini cwiya akka-yi. Kan filmer. Ur ttavansa ara ɣer dinna parce qu'il y a un vide dinna, ha. Il y a un vide dagi, oui. Ama tḥader, voilà, très bien. Voilà, le plafond-nni i usawen, ɛli usawen. Voilà. Voilà, atan dinna daɣen, tout est brûlé, regarde. Arwaḥ tura ar dayi. S lɛeql-ik kan. Viens voir, regarde. Cuf. Lqermud-is ha, d ajdid, twaliḍ? Cuf leḥyuḍ-is. C'est bon. D ayen i yellan. Ah, bah oui. Ayen ara d-nini, nenna-t-id. Tura lukan d lḥaǧa nezmer ad d-nerr, ad tt-id-nerr. Ur nezmir ara ad tt-id-nerr. Widak ay tura lazem ad ɛawden ad yekkes lkel wannect-ayini, ad ɛawden ad xedmen, ad bnun, ad ɛawden ad qqlen d ixxamen n lejdud, ncallah, ma yebɣa Rebbi. Azul. Azul fell-ak. Anida-ya daɣ daki, taddart, isem-is? Dayi, aql-aɣ deg Imun Ɛli Uyidir, la région Ayt Garet. Ayt Garet. Taɣiwant? Taɣiwant n Leqṣer. Leqṣer. La dayra n Leqṣer. Lawlaya n Bgayet, d ayen ibanen. Acu nettwali akkagi? Nettwali aberkan d umellal, ur d-yeqqim kra. Nettwali l'enfer, qqaren-d belli tella ǧahennama, aql-aɣ nɛac seg ddunit, tin anda ur neẓri d acu-tt. Awi-d mi selken iqerray-nwen. Am nsellek iqerray-nneɣ, lḥemdullah. Ay d-iniɣ ad neḥmed Rebbi, parce que ulac win yenwan ad yedder. Ur yenwi ḥedd, yeɛni, ad tidak i ẓret akka, neɣ ad k-ẓren akka. Jamais. En face, ur nezmir ara ad tt-nsens daɣen. Walakin mačči d nekki, nekki ur zmireɣ ara ad d-aliɣ, mais les jeunes i yellan akken dayi, ur s-zmiren ara i tayi. Mačči neɣ tqabel. Ahat zemreɣ ad k-d-iniɣ la flamme-nni tesɛa 40 mètres deg yigenni. Ur zmiret ara ad tqabel, c'est impossible. Atan anta tuli. Ur ɣ-d-yeǧǧi kra. Ayen yella yettraǧu-t ufellaḥ meskin deg ṣṣifa-yi, atan sfetna aqemmuc-nneɣ. Atan d acu akkenni. Amek, oui, ulac lmeytin? Ur nesɛi ara. Ur ɣ-teṭṭif ara lmeytin ula d yiwen. D kunwi i d-issufɣen, neɣ amek txedmem l'organisation deg uxxam? L'organisation deg taddart, akken akken ula ad sa, le côté-hin akkin, ffɣen akk ar uxxam. Sagi d-uli? Sagi d-uli. La façade tuli d sa, sagi tuli d sihin akkin, tura nẓer daɣen. Le fait ẓran, tuli d abeḥri waḥed n 80 kilomètres à l'heure. Sagi, d taddart-inna ayɣer truḥem bac ad tessensem times? Nruḥ, nekni nella da, ɣer lḥiṭ n uxxam-agi swaswa, atan en face-ik. Dayi, ata. Neqqim dayi, hna n yeblaṭen, nettferrij deg-s ɣer dihin. Le fond-ihin maṭi, ami d-yuli ddexxan, umbeɛd nluɛa, wid i k-izedɣen din, llan imezdaɣen din, yella lkuri n lmal. Nluɛa-yasen, yasen, say amek, ma tebɛed fell-ak, ma teqreb, ini-ak akken luɛaɣ i les pompiers, bac ad d-asen uqbel ad d-jbu. Et finalement, ur d-usan ara les pompiers. Umbeɛd teṭṭer-d sihin, akka i tettwaliḍ akka-yi, tuli, tetbeɛ le côté-hinna, armi tekcem ɣer taddart-in n Tewrirt. Nekni nella da, amek la carte d-ihder. Umbeɛd nniɣ-as amek ara nexdem, ass kan neqqim zedden, ad nali ɣur-sen. Umbeɛd newwi la décision, nniɣ-as ad nali, ad nɛawen. Neqleɛ ass-a, s la moto, wa s ṭumubil, wa à pied. Nesrus din deg Tewrirt, ayen i tettwaliḍ akka, ami s-neẓra tuli d sa ɣur-neɣ nekni. Umbeɛd wid i d-yusan s ṭumubil, s la moto, leḥqen zik. Eh ben, nekk yiwen am nekki, nekk teṭṭef-iyi deg ubrid, ur d-leḥqeɣ ara parce que c'est à pied. Atan tettwaliḍ, tuli d sayi, yiwen ubeḥri, ahat ad d-iniɣ 80 kilomètres à l'heure, si ce n'est pas plus. Atan tettwaliḍ. Tuli-d akken i s-qqaren ṣṣahara s rmecṭ lɛin. Dagi tuli. Dayi. Ta en flèche. Tuli en flèche, tekcem ɣer taddart. Sayi i tuli, tekcem ɣer taddart. Anda txerb. Ar tura mazal-aɣ nehlek. Ruḥ, yekcem axxam n yirɣan da. Nɛeddi s ixxamen? Ih. Iweg d axxam, ih. Ih. Ikuli n lmal. Atan mazal ur tensa ara, atan. Ini-aɣ-d keččini. Amek yakk rewlen seg uxxam-nsen ala keččini? Tura mačči rewlen i kella, nekk qqimeɣ, tameṭṭut-iw teqqim, d'abord, di tazwara, azul fell-awen. Azul a Lmulud. Ad sreḥmeɣ ɣef atmaten-nneɣ yemmuten deg At Uṣalaḥ, times-a i d-tekka ɣur-neɣ, truḥ deg la décharge-ayi i yellan da deg Iḥemmamen. Exact. Tezwar-d tmes-a ɣur-neɣ, meɛna nekkni ad s-nini terɣa-yaɣ, ɣas rɣan yixxamen, xas terɣa ttejra. Meɛna, mi ara tmuqleḍ deg atmaten-nneɣ At Uṣalaḥ, wa temmut tmeṭṭut-is, wa temmut yelli-s, wa temmut lfamilya-s complet. Nekkni, ad s-nini azuḥ ur ɣ-yuɣ. Ad sreḥmeɣ qbel fell-asen, wa sen-d-iceyyeɛ Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen i kella, atmaten-nneɣ At Uṣalaḥ, d widak yemmuten ailleurs. Iwacu ur neɛlim ara? Nekni tebda-yaɣ tmes-ayi, tameddit n wass, tejba-d syenna, anda ara trewleḍ? Ur nesɛi ara anda ara nerwel. Xaṭer c'est la terre qui a créé l'être humain, ce n'est pas l'être humain qui a créé la terre. Nekni d ayen nlul. Nnan-as yakan imedyazen-nneɣ, nnan d ayen i nesɛa d ayla-nneɣ, sani tebɣam ad nruḥ. Win yettɣilen ad ɣ-iserwel deg akal-ayi, atan yeɣleḍ deg leḥsab-is. Nekni d akal-ayi, xaṭer yenna-yak akal. Ma ur k-iserbeḥ ara, mi jamais k-yeǧǧa ad temmteḍ i laẓ. Neqqim dayi almi d-tewweḍ tmes, tekcem ad ixxamen, llan lxalat i nessufeɣ akka, nekk tameṭṭut-iw nniɣ-as ruḥ ad truḥeḍ, tenna-yak ur ttruḥeɣ ara, tenna-yak ad qqimeɣ da, tewwet jusqu'au bout almi teɣli, dayen burin idmaren i sin s ddexxan kullec, mbeɛd dayen Allah ɣaleb imir nwis, yusa-d gma, yenna-t, Reẓmu cwiya, yeldi ubrid syenna, nerfed-it ɣer ṭṭbib, am akken llan ḥawli daɣen, même din lxalat din msakit, ḥawli irefden apoliklinik ay Leqṣer. Newwet almi dayen, ur nezmir ara ad nerwel, ulac anda ara nerwel, ur nezmir ara ad nerwel. Nekkni daɣen, ad d-nini nesɛa ẓẓher, kecmeɣ tameddit n wass. Axaṭer cmi d-tewweḍ kan, i d-tewweḍ tmes, trisiti truḥ ɣer les poteaux-yen, ur neẓri ara d acu. Après banen-d. Nekkni tewweḍ-aɣ-d tmes tameddit n wass nettwali. Mi nettwali, ccɣel, ur npanik ara. Mačči am atmaten-nneɣ akken i tekcem-iten deg yiḍ. Nekkni daɣen lukan deg yiḍ i ɣ-d-ikcem, tili ahat teḍra-d, yeɛni, ubaqi une catastrophe. Ilaq ahat yeḍra kra wakka, nekkni d ayen, lḥemdullah, ulac lmuta. Serɣen-aɣ ccejra, serɣen kullec, tmes-ayi. D acu ara d-nini? Tura mačči tura ulac anwi, yella wi izemren ad k-d-iɣrem tazemmurt yesɛan lqern, lqern u nneṣ, sin leqrun? Ay d-yas yiwen ad k-yini ad k-d-teẓẓu ṭabeɛ uzemmur. Atan maɛlic, atan ad neẓẓu. Meɛna, est-ce que c'est la fin? Est-ce que d taneggarut kan ur ttɛawad ara ad teḍru tayi? D tayi i neṭṭalab nekkni. Nessaram ad teḥbes dayi. Mačči à chaque année, ad iruḥ yiwen wergaz ad isselqam, ad isselqam, ad isselqam 3 snin, 4 snin, ad issakrifyi, ad ittneɛtab, ad inqec, ad isew. Mbeɛd ad teqqel tmes-nni ɛinat. Iwacu tura akka? Ini-d iwacu. Qla nesteqsay iwacu. Lmulud. Ih. Lmulud. Lmulud. Oui. Tesɛam lmal, llan igad iwumi iruḥ lmal. Tesɛam azemmur, iruḥ uzemmur. Tesɛam axerrub, iruḥ uxerrub. Amek i tɛicem? Tura yenna-as, le courage de dire, la force d'agir et la volonté de construire. Tura, qqaren-ak, yenna-ak akal, nniɣ-ak-t-id izgelli, akal. Ma ur k-iserbeḥ ara, ur k-ittaǧǧa ara ad temmteḍ i laẓ. Nekkni dayi ara neqqim. On ne bouge pas. Nṭalab deg les autorités ad ɣ-d-fken lḥulul i tmes-ayi iḍerrun akkayi, i wacu i tecɛel tmes-ayi, i wacu ur ttḥebbsen ara ma tili un petit feu tabeztuḥt deg lbeɛḍ imukan, ad ceyyɛen les pompiers, ad d-asen ad tt-ssensen. Mačči alma d ayen tuɣa ma d aɣ leklak-ayi, u tella daɣen tayeḍ-nni daɣen, tayeḍ-nni daɣen, atmaten-nneɣ, yeɛni widak izedɣen deg idurar n leklak-a, lukan Rebbi nnan ad xedmen daɣen akka zwaḥ daɣen nettoyage. Exact. Inat i l'entourage-nsen i leklak-ayi. Tura llan ɛla kulli ḥal widak izemren, lameɛna nekkni lmuckil-nneɣ anida-t? Ad tesɛuḍ axxam da. Umbeɛd lḥiṭ uxxam, tu n'ouvres pas le droit même ad tesɛuḍ une fenêtre. Umbeɛd i tesɛu ccejra din ur k-yeǧǧi ara ad tgezmeḍ-tt. Lmuckil ur yezdiɣ ara da. Netta ur yezdiɣ ara da. Umbeɛd, inat, tibḥirt ddaw uxxam-ik, n bab-is. Lukan tura ad sɛuɣ axxam, umbeɛd l'entourage-inu akked aglaw, ad t-nettoyer, y a pas de problème. Ma tečča-yi tmes, ccah. Ur k-tetti ara jamais. Ih, meɛna aql-ak twalaḍ, aql-ak twalaḍ taṣwirt dayi tura, axxam da, inat tibḥirt dihinna, derna-s cceṭṭeb i lekla, inat zi yesɣaren isefrayen. Wama, lukan kul yiwen, yeɛni, yenniṭwayi, yesɛa tibḥirt ad tt-yenniṭwayi, Yesɛa ayen ad yerra tin iṭwaya akka deg lḥudud, ayen ad yeɛni deg l'entourage n taddart. Quand même, quand même, ad neslek. Ɣas ad truḥ, ur tezmireḍ ara d'abord, ur tezmireḍ ara bac i kečči ad tberrzeḍ deg tmurt i lkella. Tura lɛibad ttazzalen ɣef uɣrum. Ad k-inin kima qqimeɣ di tmurt-ayini, ad ruḥeɣ din d acu ara ččeɣ. Ad xedmeɣ leɛca, ur d-ttekcameɣ ara 50000, ur d-ttekcameɣ ara 10000. Donc, ttḥewwfen, ttazzalen, ttnadin ɣef uɣrum. Ttnadin ɣef uɣrum. Alors, nekni, lukan, ina tamurt-nneɣ i lkella akka, ad tt-désenclaver. Ad xedmen des pistes, lexlawi, ad ddula, les forêts, ina l'agriculture, i lkella ad xedmen, ad désenclaver tamurt. Quand même, ad yili cwiya uqerraɛ. Yeɛni, d ayen kan i zemreɣ ad iniɣ, wa ad rreɣ tajmilt i watmaten-nneɣ Leqbayel iɛzizen, i d-ibedden zdat-neɣ di teswiɛin n leḥris, ad sen-rreɣ tajmilt tameqqrant, tameqqrant, tameqqrant. Kra wi d-ibedden zdat-neɣ, wwin-aɣ-d aman, wwin-aɣ-d, ɛawnen-aɣ. Ɛawnen-aɣ. C'est un soutien moral. C'est un soutien moral, nekk ma i d-awi aman, c'est un soutien moral. Bien sûr. Kat-iyi-d fudɣ swiɣ, mais quand même ufiɣ-k-id zdat-i. Kun iḥrez Rebbi a Leqbayel iɛzizen. Tanemmirt. Kun iḥrez Rebbi. Tanemmirt. Tanemmirt-ik daɣen kečči, a Mass.